Kain ka lang dyan! Kain! Aglalagay mo kapangan. Inimbitaan da ak ed panangan, mga idol. What's up, mga idol? Siak si Mark, tubod Pangasinan. Diad siudad na San Carlos, ampot ilayag so taog dad sikami. For today's video, inimbitaan da ak ed birthday, kayan miponsia tayo, mga idol. Let's go! So, late ko la lanti nabasa may invitation, kayan late ak la makaonla. So, nan-tricycle ak labat ed saya, ta anggapoy gasolina to may motor ko. Aray ko! Dahil tricycle labat so gamit ko, sandiman lanti nid baley ya San Carlos, kanyan atrasado tayo ed akanan. So, kasabi tayo, angipeket ti lan tampol ya sticker tayo, piano napansin da may picture tayo diay ni. Pero say gabay dia, dia la pegley kono, eh. Itan. San panengneng da met ed siak may sticker wall na birthday girl. Yan eh, diad salamin, mga idol. Asa ba siya dito? Masakit to, ah! Ay, niya, ay. Saka ito, dalawa. Sa atin yun? Ito sa atin to? Oh, sa akin. Saka ito. Siya yung una, bago lang. Malayo kayo. Muntik naman mapuno, pinalipat na. Nilipat mo na to, napupuno na yan eh. Wala na, hindi na kayo makakapagsalamin. So, panganangan la, mga idol, bukor ko diay mangan, ta asumpal la ra angan ya amin, kayan siak labat la ya kera ya mangan ya bukor. Kain ka lang dyan! Kain ka lang dyan! Last night, Biyernes. Kain ka lang dyan! Kain ka lang dyan! Kumain na kami kanina pa. Kain ka lang dyan! Kain. Aray ko. Di mga isa dyan. Salamat manaya sa ipanimbita yod siak, Kaagi Vlog, especially sa birthday girl na si Ma'am Jacqueline. At shoutout sa PMAG Dragon Riders ng San Carlos City, Pangasinan Chapter, lalo na sa pinakapoging president nila na si Sir Jun Mamaradlo. Shoutout from Sir Dante De Vera. Yun, shoutout sa inyo, mga idol. So, hanggang dito na lang muna uli itong video natin. San mikakarok la mamaya ya follow, like, and share yo, mga idol. I-comment mo met lay lugar mo, san no supay gabay mo ipa-shoutout, tay shoutout tayo tan diad onsublay na video. San PM ki labat no iner so sarag ton miponsia. O kaya no iner so gabay yon laan tayo, mga idol. Salamat lamet diad 3 minutes diad bilay yo, ya pambantay yod sayan video. Tan kita-kits ti lamet diad onsublay a video tayo. Komon, akayon sawa. Salamat ed suporta yo.